memperhatikan alam semesta ini. Sesiapa saja yang perhati maknanya baca dengan ilmu, tengok dengan ilmu, rasa dengan ilmu, faham dengan ilmu. Okey? Bukan rasa-rasa, bukan tengok-tengok, nampak-nampak macam, tak ada. Ini yang kita katakan orang jenis bercakap pakai hujah. Jadi maknanya dia kata apa? Siapa saja yang pernah memperhatikan alam semesta ini dengan saksama, artinya dengan penuh ilmunya, dengan penuh objektif, tak ada buruk sangka, tak ada prejudis, okey, tidak dipengaruhi oleh pahaman-pahaman yang salah, pahaman-pahaman Yunani masa lalu, pahaman yang ada dewa-dewa, pahaman yang ada kuasa, ataupun dengan pengaruh-pengaruh Hindu yang ada Tuhan sana Tuhan sini ni, maka dia kata apa? Mereka akan tahu bahawa pencipta alam ini adalah zat yang maha bijaksana. Pencipta alam ini adalah pencipta yang maha bijaksana dan menciptakan alam ini dengan penuh perhitungan. Bukan sambil lewa sembrono, tak ada. Allah kira aku jadikan siang, aku jadikan malam, aku jadikan pagi, aku jadikan segala benda, aku jadikan bumi ini ataupun hidup ini, dunia ini dalam 7 keadaan dan sebagainya. Ada ukuran-ukurannya. Dengan penuh perhitungan bermakna dengan penuh kepakaran. Bukan saja kepakaran membuat, tapi kepakaran mengurus ketika kepakarannya nanti untuk menentukan hujungnya jadi apa. Okey, sebab itu kata-kata kalau Stephen Covey kata start with your own mind. Allah cipta kita ini, Allah dah nampak lahirnya, hidupnya, kembangnya, tuanya, matinya, syurganya, neraka ke. Dah tahu semua. Allah sudah tampak kamu tu nak jadi ke mana. Sebab itu kita kata kita ini mengikut remote-nya Allah. Semua sudah ditentukan di Lauh Mahfuz. Sebab itu tolong berusahalah sebaik mungkin. Ya Allah, jatuhkan aku dalam zon orang baik-baik. Jatuhkan aku, masukkan aku dalam kelompok baik-baik. Jangan percaya dengan da'iyah kata apa. Kalau kamu dah beribadah, tanda ayah Allah sayang kamu lah tu. Jangan. Tak payah minta. Tak payah Allah Tuhan ku terima ibadahku. Tak payah minta. Jangan. Minta. Okay? Allah kata apa. Kalau kamu tak ubah nasib kamu, aku tak ubah. Bermakna Allah bagi ikut apa yang kita nak. Sebab itu berdoalah. Berdoa itu senjata orang mukmin. Berdoa itu minta. Tapi kalau ada orang yang kata, tak payah minta, Allah bagi je. Kamu tak minta pun Allah bagi, memang. Ada benda kita boleh minta dan Allah tak bagi, Allah bagi. Ada benda yang kita memang tak boleh minta. Nak kulit putih, katalah Umi ni kulitnya sawo-sawo matang. Oh, nak minta dengan Allah nak kulit putih, tak boleh. Sebab itu mahunya Allah. Ada yang kuasa hakiki terus kepada Allah, tak boleh soal apa pun. Ada benda yang kita boleh minta. Nak kaya, nak miskin. Okay? Itu contohnya. Boleh minta. Tapi tetap juga pada authorize cap mohonnya Allah. Maka sekali lagi, tolong jaga. Jangan ada dakwah mengatakan Allah ni tak ada apa-apa. Jangan. Umi rasa, ya Allah, setengah mati. Maka kalau Einstein, ahli sains yang dikatakan gila, tapi akhirnya dikatakan paling bijaksana, paling genius. Tak Islam pun. Tetapi dia melihat dengan mata hati. Dia melihat dengan ilmu. Dia melihat dengan keyakinan. Dia melihat dengan penuh teliti. Bukan melihat secara sambil-sambil macam kita tengok TV. Okay? Dia mengkaji. Setiap inci bumi ini, setiap apa yang berlaku dalam dunia ini, dikajinya. Sehingga akhirnya dia membuat kesimpulan bahawa dunia ini dicipta oleh kuasa yang maha berkuasa dengan penuh teliti dan ukuran. Tak ada buat sambil-sambil suka-suka je. Tak. Sama juga dia nak cipta kita. Makhluk yang paling Allah sayang ialah manusia. Kalau pakai otak, macam mana Allah ciptakan? Aku cipta kamu mengikut apa yang ada dalam kepala aku. Bayangkan berapa ribu juta manusia ada dalam dunia ni. Ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Maka sekali lagi kita katakan, kita nak percaya alam yang terbentang ini ataupun kita kata ayat-ayat yang terpapar ini, yang namanya bumi, yang namanya langit, yang namanya bulan, bintang, segala benda cakrawala ini, yang namanya Khatul Istiwa, yang namanya garisan Antartik dan segalanya ini, yang namanya laut, yang namanya pantai, yang namanya hutan, yang namanya gunung, yang namanya tasik, yang namanya apapun saja planet,
Semua itu adalah ciptaan Allah yang sudah mengikut ukurannya. Sebab itu matahari dan bulan tak pernah berlanggar. Kalaulah di garis berlaku keluar sikit dari garis 1 milimeter saja berlaga dah semua banyak. Kerana ukuran yang digunakan oleh Allah untuk mencipta sangat-sangat accurate, sangat-sangat tepat. Sebab itu sekali lagi kalau kita melihat bulan dan matahari saja tidak membuat kita dekat kepada Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batilan. Tidak ada pun satu yang sia-sia. Sebab itu ya Allah, surah Ar-Rahman apa? Fabi'ai ala'i rabbukum bikuma tukaziban. Apa lagi yang kamu nak persoalkan? Kerana semuanya alam sekitar yang ayat yang terbentang ini sudah dibentangkan Allah secara paling sempurna. Yang membuat dia tidak pun sempurna, rosak dan berbagai-bagainya kerana manusia tidak menghargai, memahami. Sebab itu sekali lagi dia katakan, yang menciptakan segala sesuatu yang dia ciptakan sebaik-baiknya. Sebab itu Nabi pesan, kalau kamu nak cinta Allah, tolong cinta diri kamu. Kerana kamu itu adalah ciptaan Allah yang paling baik. Ciptaan Allah yang paling Allah sayang. Okay? Ciptaan Allah yang nanti Allah minta pertanggungjawab. Okay? Ini kekuatan-kekuatan. Sebab itu rasalah, ya Allah syukurnya. Tengok tangannya lengkap, kakinya lengkap. Tangkap matanya lengkap, telinganya lengkap. Ya Allah, ya Tuhan. Sebab itu syukurlah setiap nikmat yang ada. Jagalah seluruh anggota ini supaya dia tidak akan melawan Allah. Dia tidak buat apa yang Allah larang. Ini kekuatan. Segalanya dibuat, diciptakan sebaik-baiknya. Tak ada hidung orang sengit ke sini ke tak ada. Mata pergi ke tengah ke tak ada. Okay? Ini kekuatan. Di mana pun dia berada, duduklah di sudut mana dunia ini. Tetap hidungnya sama, tetap matanya sama tegak, tetap mulutnya terbawah. Tak ada mulut pergi atas ke dahi ke apa, tak ada. Sebab Allah sudah ciptakan dengan paling sempurna. Maka belajarlah melihat Antartika. Ya Allah sejuknya. Macam manalah orang tu hidup. Tengok pula panas. Ya Allah Katul Istiwa. Mana negeri-negeri yang panas. Ya Allah panasnya. Hitam-hitam semua orangnya. Tengok pula ke Jepun, ke timur. Allah mahu cuaca tenteramnya. Cantiknya. Orangnya jadi cantik. Sebab tak berpeluh-peluh. Contoh. Okay. Kita melihat pula. Artinya melihat kepada cuaca-cuaca yang berubah saja. Ada 4 musim, ada 3 musim, ada 2 musim. Syukur Alhamdulillah kita hanya ada 2 musim. Ada panas, ada sejuk. Okay? Yang 4 musim bayangkan ada masanya bungkus. Macam kebung kita kata. Sampai musimnya buka semua sebab panas. Itu kita katakan melihat ayat yang terbentang akan membuat kita merasa maha agung Allah yang maha bijaksana. Kita tengok matahari putar ke, kita putar ke. Bulan bergerak ke, kita bergerak ke. Bumi ini berputar tanpa henti. Tapi kita tak rasa. Sebab itu ada siang di sini, malam tempat lain. Ada malam tempat lain, siang kat sini. Kerana ini yang kita katakan, memahami ayat yang terbentang ini, membuat kita paling kagum dengan Allah. Paling kagum. Tapi disebabkan kita dah tengok hari-hari, tengok matahari hari-hari, tengok bulan hari-hari, tengok apa lagi, siang hari-hari, malam hari-hari, maka kita seolah-olah sudah tidak merasa bahawa ini adalah satu daripada tanda kasih cinta Allah. Sebab itu Allah kata, aku ciptakan apa yang ada di langit dan di bumi untuk tunduk kepada manusia. Kerana apa yang Allah ciptakan di bumi, apa yang Allah ciptakan di langit adalah untuk melengkapkan kehidupan sebagai seorang manusia. Betapa sayangnya Allah dengan manusia. Okay, jangan tanya lagi apalah hal aku ni, apalah nasib aku ni, Allah malangnya. Jangan. Itu kita salah baca. Okay? Yang senang pula Allah untungnya, belum tentu. Okay, yang senang itu ataupun yang mewah itu belum tentu Allah dekat dengan Allah. Yang sedih, yang kurang, yang miskin itu belum tentu jauh dengan Allah. Walaupun Nabi kata yang kufur, yang miskin itu dekat kepada kufur. Yang fakir itu. Maka sekali lagi mari kita bangun keyakinan bahawa melihat ayat-ayat Allah yang terbentang ini membuat kita melihat nak pijak tanah atau apa yang kita ingat. Kita bangun balik kekuatan, aku pijak tanah yang Allah ciptakan.
Maka tolong bermanfaatkan tanah yang kita pijak. Jangan gaduh pasal tanah. Okay, jangan kedekut pasal tanah. Jangan samak dengan tanah. Ambil tanah orang, buka tanah orang, tanah haram. Berniaga macam-macam. Tapi tanahnya tanah haram. Jangan main-main. Maka udara tak payah, tak pernah bayar. Okey, kawan Umi yang sakit paru-paru menggunakan puluh ribu, belas ribu. Okey, untuk membeli mesin untuk memproses oksigen. Ya, akhirnya dia bawa kilo-kilo. Macam tangki gas tu. Okey, puluh ribu. Maknanya, sekali lagi kita nak bangun balik kekuatan. Kita melihat alam ini jangan hanya melihat dengan mata kasar. Lihatlah dengan mata hati. Lihat dengan mata hati. Kami tidak menciptakan kedua kecuali dengan yang hak. Apa yang kami cipta tu mesti ada kebenarannya. Mesti ada keperluannya. Kenapa Allah buat dua mata? Keperluannya begitu. Telinga dua. Mulut je satu. Maka jaga-jagalah mulut. Kalau Allah bagi mulut dua, tak tahu nak kata macam mana. Satu je tak terkawal. Dua mata dan satu telinga untuk kawal satu mulut. Apa yang kamu dengar, apa yang kamu cakap. Kamu dengar apa orang cakap, kamu juga dengar apa yang kamu cakap. Tolong tapislah telinga kamu. Kamu nak keluarkan yang elok ke yang tak elok? Siapa yang merasa dia dekat dengan Allah, dia tak nak keluar yang tak elok. Tak sengaja, tak perasan. Jangan. Sebab itu keluarga sembang petang patutnya sudah mampu mengubah diri. Sudah mampu jadi lebih santun. Sudah mampu jadi lebih berakhlak. Sudah mampu lebih prihatin. Sudah mampu lebih senang membantu orang lain. Tak kedekut lagi, tak sombong lagi. Kalau masih ada yang sombong tu, minta ampun lah banyak-banyak. Entuk-entuk lah kepala tu ke dinding. Kenapa aku ni sombong sangat? Apa makna sombong? Sombong paling minimum kita nampak cacat orang. Tu sombong lah tu. Kita nampak buruk orang, tak nampak buruk kita. Tengok orang pakai baju merah. Ya Allah, merahnya. Sombong lah tu. Lantak lah dia pakai apa pun. Boleh nampak? Maka jangan sampai kita komen orang, maknanya kita sombong. Maknanya bila kita nampak keburukan orang, bermakna kita sudah lupa keburukan kita. Maka lagi Mi nak pesankan, tolong banyak melihat keburukan sendiri daripada melihat keburukan orang. Okey, katalah kita tengok pokok. Ya Allah, pokok ni rupanya tempat ini. Ada itu, ada ini. Salah! Pokok tu Allah yang cipta. Okey? Yang berbuah, yang tak berbuah. Yang berbunga, yang tak berbunga dan segalanya. Maka sekali lagi bangunkan kekuatan sikit penuh. Apa yang kamu mengira? Tadi kita kata surah Ad-Dukhan dan surah Sajadah. Okay? Sekarang kita ambil surah Al-Mu'min ayat 115. Maka apakah kamu mengira bahawa sesungguhnya kami menciptakan kamu secara main-main saja? Adakah kamu kira kamu dihantar ke bumi ini saja-saja? Jangan main-main. Surah Sajadah ayat 1. Surah Al-Mu'minin ayat 11. Al-Mu'minun ayat 115. Maka tolong bangun balik keyakinan kita melihat apa yang Allah paparkan di mata kita. Allah paparkan kepada kehidupan kita, itu petanda bahawa kalau kita mahu melihat kebaikan-kebaikannya atau dapat menilai, merasakan cinta dan kasih sayang Allah itu terlalu banyak dengan kita, maka kita tak sempat nak lawan Allah. Kita tak sempat buruk, tak sempat malas, tak sempat cuai, tak sempat tak bangun malam. Okey, mudah-mudahan sedikit yang kita kongsikan. Jadikanlah melihat alam semesta ini seolah-olah kamu sedang ditegur Allah. Kamu buat apa? Aku ciptakan ni, kamu jadikan apa? Aku buat begini, kamu jadikan apa? Ambil manfaat. Buat benda yang bermanfaat. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan sedikit ini. Okey? Sebab itu kita kata, kita nak melihat, kita kena sedar bahawa alam ini dijadikan dengan penuh perhitungan. Okey? Dengan penuh cermat, cermat. Dengan penuh cermat, kemudian dengan penuh hikmah. Okey? Kemudian dengan penuh kerapian. Tak ada yang cincai-cincai. Langitnya cantik, tak ada tiang. Bumi terpapar. Okey? Tak ada pancang apa-apa. Dan dengan keteraturan. Ini kita kata alam. Siapa yang melihat alam semesta, ini akan tahu bahawa Rabbul Alamin, Arab itu yang maha berkuasa melakukan segala sesuatu. Tidak main-main. Maka dalam dunia ini, tempat untuk main-main sudah tidak ada. Okay? Sebab itu kita kata Allah tidak ciptakan alam ini dengan main-main. Maka kita tak boleh hidup dengan main-main.
Semua buat cincai-bancai, cakap tak kira, tak bertanggungjawab pada apa yang dicakap. Janji tidak tunai apa yang dijanji dengan anak dan sebagainya. Mudah-mudahan sekali lagi Allah Maha Agung dan Maha Mulia. Maka setelah melihat alam sekitar, setelah melihat langit dan bulan, setelah melihat matahari dan bulan yang beredar mengikut garis orbitnya. Okey, surah Ar-Rahman ayat 5. Masing-masing ada jalannya, tak pernah melanggar bumi dengan matahari, tak pernah melanggar matahari dengan bulan dan sebagainya. Maka sekali lagi, mari kita belajar daripada apa yang kita belajar Yasin. Apa yang kita faham bahawa melihat ayat yang terbentang akan membuat kita lebih dekat dengan Allah, cepat merasa balik ditegur Allah. Sebab itu kita katakan membangun kasih sayang kepada alam sekitar kita, ataupun kita katakan apa yang Allah ciptakan di bumi ini merupakan satu ibadah yang sangat mahal harganya di mata Allah. Maka sayanglah apa saja yang ada di bumi Allah, tambah ada pokoknya, tanahnya, cahayanya, udaranya, malamnya, siangnya. Buatlah untuk dekat dengan Allah.